Tuni eite sungah khan hong vak ding hi takah Sia Khual Pu mate, amah pen Sia Khual pen a omna pen ciang amah le amah kimeisiat hen la mate. Ina amah le Kha Siangtho i buakna in i khutte beng ziahziah ni ei guai. Amah buak ni ei, khutte beng ni ei. Lungdam ei, tuni tak ina no teng tawh i bangin hun hoih hun nuam hong zangsak i biak Pasian tungah nakpi takin lungdam ko masa ing. Tua tak ciangin hih bangin ah no teng tawh kimuh theih nadingin vai hong hawm ahi. Za Pu Khual maw, Khual tungah zong nakpi takin lungdam mahmah ing ei. Kei ka min ahih leh ka minpi pen Mang Tung Khual hi in, ka pianna khua le ka omna cin hi in ah, pen Phunom maw, Phunom khua hi in ah, tu laitakin ah India Guntur ah Pasian i kammal ka sin laitak hi ei. In tuni takin ah hih bangin no teng tawh hun zang ding cih ka zak tak ciangin kei zong nakpi takin ah lungdam in, ahi zong bang thu gen peuhmah ding cih ka lungsim sungah ngaihsunsun in, tua le zan nitak Lai Siangtho i zong ihmu thei vat lo ka hih tak ciang Lai Siangtho ka sim le ka lungsim sungah a hong om mahmah, i Khristian nuntakna sungah a kisam mahmah khat dingin ah kei bang ka ngaihsun maw. Tuni takin ah i lungngaih khop dingin ah Efesa a lian 5 a neu 10na lungngai leng cih hi ei maw. No zong Lai Siangtho a om tek le na kinging leuteh, a sermon zaizai ding cih hi kei zaw hen la, i vekpi in ah bangci dia, khat khit khat in Lai Siangtho a banbanin sim leng maw, tua pen kitel penpen ding hi cih zong a masa in ah hong gen nuam masa ing. I bulphuh ding Lai Siangtho ken hong sim nau nei masa ning maw. Efesa a lian 5, Efesa a lian 5 a neu 10na sungah, Topa lungkimna bang hiam cih na zong un. Topa lungkimna cih bang hiam na zong un. Kei ka zat pen ZIV maw, ZIV version panin ah a dang a zong bangci diam cih pen i zat Lai Siangtho kibang kei kha in cin ah, Topa lungkimna bang hiam cih na zong un cih hi hen la, ahi zong na hih tawh kisai in ah Lai Siangtho tuamtuam cin in ah, a huh ding Lai Siangtho tuamtuam zong sim nuam hi hang. Hi in ah, hih Lai Siangtho ka lungngaih tak ciang in ah ka lungsim sung bang phawk hiam cih leh, thu um mi nang le kei in Pasian i lungkimna, ahih kei leh Pasian i deihna pen i nisim nuntakna sungah i kantel ding, mata tua pen a thupitna khat kei bang phawk ing. Hi in, hih i paimaina a tungah a ngiatna sim ni. Ngiatna, a hangin hun khat lai-in note khuamial na hi uh a, ahi hangin tu-in Topa sungah khuavak na hi uh hi. Khuavak tate bangin na nungta un. A hangin khuavak gah in hoihna khempeuh thumaanna le thutak ahi hi, ci. Topa lungkimna bang hiam cih i theih ma in ah, eimau i nuntakna sungah i zuih ding, ahih kei leh i phawk masak dingin bang hiam cih leh, nidangin i nuntakna, nidangin na nuntakna pen khuamial, Satan i khut sungah a om, Satan i hencipna sungah a om nang le kei i nuntakna hi hi. Kei bang pen ci leng pen bang hiam cih leh, nidang in ah zu le sa sungah nuamsa in, khamtheih guihtheih sungah nuamsa in, hong bawlpa Pasian zong phawk loin, khuamial i ukcipna nuai-ah ka nuntakna ahi zong, ka khangno nuntakna ahi zong in ah tampi tak ka na zang kha hi. Ahi zong na hih lai Paul in ah a gen tak ciang na, hih mun san tak ah khuamial, note khuamial na hi uh hi ci. Khuamial sung panin tuni in ah nang le kei in suahtakna ngah hi a, Jesu Khrist sisan manpha hang in ah nang le kei in tuni in ah khuavak nuntakna bang nuntak theih nading in ah, tua hong khuamial nuntakna panin khuavak nuntakna sungah Pasian in nang le kei pen hong honkhia hi, cih pen a masa in i tel ding thupi hi. Hih i tel zawh tak ciangin Topa lungkimna bang hiam, Topa ken bang tawh lungkimsak thei ding ka hiam cih pen i Khristian nuntakna sungah kitel thei pan dingin ka um hi. Hih tawh kisai in ah, i lai na kinging na, Rom a lian 8 a neu 7na khat in nong simsak uh thei diam? Rom a lian 8 maw, Rom a lian 8 a neu 7na hong khat sim masa leng uh ding. Mi khatpeuh in ama pumpi deihna a ki-uksak ciangin Pasian thukhamte zui lo ahih manin Pasian gal suak a, a zuih nop hangin zong zui thei lo hi. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in Pasian lungdamsak thei lo uh hi. Amen. Ina, hih Lai Siangtho, a huh ding hih Lai Siangtho pen, liatna ah kei lai zat Lai Siangtho, mawhdim pian ngei in a uksa mite in Pasian lungkimsak thei kei uh hi ci. Tuni-in ah nang le kei Pasian i lungkimsak theih nadingin a kisam penpen, Pasian i lungkimna dingin a kisam penpen in bang hiam cih leh, a masa in nang pen mawh nei maw, mawh nei, nang le kei pen mawh nei i hihna pen a masa in i tel ding a, ahi zong tua mawhna sung panin Pasian i hong hotkhiatna, Pasian i hong tatkhiatna i tel ding pen a nihna thupi a, a thumna bang hiam cih leh, i mawh nopna lungsim, ahi zongin ah mawhdim pian ngei, i pian ngei a i mawhna teng khempeuh in ah Pasian lungkimsak thei lo hi leh, hih pen i Khristian nuntakna sung en bangci bangin ah hihte zo thei ding hiam cih pen i kan dingin thupi ka sa hi. A hangin bang hiam cih leh, mawhna i cih pen i nisim nuntakna sungah mihing khat ciangin mawhna kinei hi. Nang le kei in zong tu laitakin Jesu Khrist Gumpa Honpa in i san zawh nungah zong mawhna pen kinei lai hi. Johan masa a lian 1 a neu 7 pan, 7na khong panin ah 9na dong bang i simsuk tak ciangin bang kimu thei hiam cih leh, mawh nei i hihna pen kitel mahmah hi. Tua mun san takah kei mawhna nei keng a ci i hih leh ci mawk ahi ve, hih mun san takah mawhna ka nei kei hi. Johan masa a lian 1 a neu 8na sungah mawhna ka nei kei hi i cih leh ei le ei a kikhem i hi a, eite sungah thutak a om kei hi ci. Tua hi tak ciangin ah mawhna pen mihing i nuntakna sungah mawhna kinei hi. Paul in ah Rom laikhak sungah bang na ci hiam cih leh, mihing khat a sih tak ciangin mawhna tawh kipelh pan hi ci. Tua hi tak ciang i mawh mahmahna pen a masa in i tel ding nakpi takin thupi hi. Tua mawhna sung panin ah hong honkhia pa i hong hotkhiatna pen i tel ding thupi hi. Tua tak ciangin ah 10na sungah eite in mawhna ka bawl kei hi i cih leh amah zuauphuak i suaksak a, i nuntakna sungah amah thu a om kei hi ci hi. Amah zuauphuak i suaksak a ci. Mawh ken mawhna bawl ngei keng e, kei khial ngei keng e, kei pen bangci dia siangtho den ing e a ci ka i om leh ci mai ni na. Amah zuauphuak i suaksak a ci. Hih mun san tak amah a cihna Jesu a genna hi a, Jesu pen zuauphuak a tangsak hi. I nuntakna sungah amah i thu om lo ahih tak ciangin ah, oh, kei pen mawh nei hi keng e, kei pen a mawh ngei lo hi ing e cih dan lungsim pen om thei hi. Hi na, ahi zong hih mawhna teng khempeuh a huampih ni tak ciang 9na sungah bang na ci hiam cih leh, eite in i mawhnate i pulak leh i mawhnate hong maisak in, i thuman lohna khempeuh hong siangsak dingin amah muanhuai in thutang hi. I mawhnate hong, a mawh nei lo hi peuhmah lo hi hang, mawh nei lua hi hang. Ahi zong i mawhnate pen, aw Topa, kei khial ing ei, aw Topa, khial kha ing ei, cih, khial ing ei na cih theihna pen bang om hiam cih leh, Pasian i thuman thutak pen i nuntakna sungah hong om tak ciangin, kei khial ing ei, aw kei mawh ing ei cih tua pen lungsim pen om thei pan a, tua khial ing ei, mawh ing ei Topa ci-in na mawhnate na pulakna in khatna Pasian in lungkimna hi. Mawh gige in mawh gige napi cin, ahi zong a mawh lo banga na omna, na kimansakna pen tua in Pasian lungkimsak zo lo hi ci-in ah, dang a i sim Lai Siangtho hi, Rom a lian 8na sungah mawhdim pian ngei in zong, mawhdim pian ngei in a uksa mite in Pasian lungkimsak thei kei uh hi ci. Mawhna limlim in pen Pasian lungkimsak thei lo a, khelhna limlim in pen Pasian in lungtang pen a na sak hi mah ta se leh, aw Topa, kei khial veng aw, Topa aw, kei khial kha ing ci-in ah, kisikna lungsim a nei mite tungah tuni in ah Pasian lungkim in Pasian a lungdam hi. Amen. Amen. Rom a lian 15 a neu 1 panin ah 3na, Rom a lian 15 a neu 1 panin 3na sim kik ni maw. A thahat eite in a thanemte hih zawh lohnate kilungkim, hih zawh lohnate i thuak zawh ding hi a, eimah le eimah i kilungkimsak ding hi lo hi. Eite khempeuh in i vengte hoih nadingin amaute lungkimsak a i khansuah toh ding ahi hi. A hangin note hong engkote engkona kei tungah hong tu hi ci-in, ci-a a kigelh bangin Khrist nangawnin zong amah le amah kilungkimsak kei hi. Hih mun santakah bang hiam cih leh, thu um mi nang le kei i nuntakna sungah ei le ei lungdam nading hi zaw lo in ah, Jesu Khrist in ama i deihna sangin Pa deihna a zuih mah bangin, tuni in ah nang hong bawlsiate a ding thu ngen inla, nang hong engkote a dingin ah thu na ngetna, amaute i mawhna na maisakna pen tuni in, amaute i mawhna na maisakna pen Pasian i lungkimna hi. Nang zong a masa in ah ngaihsun lecin mi khat i mawhna na maisak tak ciangin na lungsim kha pen a vak mah bangin, ahi zong nang i tua pen nang i lungkim nading hi masa lo zaw a, Pasian i deihna bangin a gamta na hi a pen, i hihna i til nakpi mahmah hi maw. Bang cih leh, Thuciam Thak sungah thukham khempeuh ci mai ni in ah, khat in a kigawmna pen bang hiam cih leh, eimau i pumpi it bangmah a mi i vengte ahi zong, i lawmte ahi zong in ah i it ding pen Jesu Khrist in a hong hilh mah bangin ah, hih mun santakah zong Paul in ah a gen kikna sungah, mi a dingah na hoih i sepna ci mai ni, tua pen Pasian i deih ahihna pen Paul in kician takin hih mun santakah hong genna pen kei bang kician sa mahmah ing maw. Tua tak ciangin ah Pasian i a deihna, Pasian i lungkimsak theih nadingin bang cih leh, mite mai-ah i kiniamkhiatna hi maw. Mite mai-ah i kiniamkhiatna, tua mite mawhna i maisakna, mite i khialhnate ciamteh lo i maisak theihna pen Pasian i lungkimna khat hi. First Thessalonica a lian 2 a neu 4na sungah, tua sangsikin Pasian in lungdamna thu kem dingah a sansa mite bangin ka gen uh hi. Kote in mihingte lungkimsak sawm loin, kote lungtang hong entelpa Pasian lungkimsak ka sawm zaw uh hi, ci Paul in. Pasian i lungkimna, ahih kei leh Pasian i deihna i zon tak ciangin ah, mihingte i deihna le mihingte i pahtawi ding, mihingte i bangci dia hong lapsang ding in na a sem hi lo zaw in ah, Pasian i lungkimna pen ama i deih nasep i sep ding pen Pasian i a lungkimna hi ci-in ah Paul in hih mun santakah hong gen in ah, kote in mihingte lungkimsak sawm loin ci hi. Khat veivei tak ciangin maw, i nuntakna sungah mite i lungkimsak ding, mite bangci a, mite i hong pahtawi ding khong i ut manin ah, i na i sepna ahi zong, i piakkhiatna ahi zongin ah, i hawmkhiatna khat peuhpeuh i sep tak ciangin tua lungtang kinei thei hi. Ahi zong tua lungtang tawh na i sep leh cikmah hun Pasian a lungkimsak ding na hi lo zaw in ah, mihingte lungkimsak ding ahi zawkna pen Paul in hih mun santakah kician takin ah hong hilh hi. Mihingte lungkim nading zong leng pen bang hiam cih leh, siang gen mahmah leng, a diakdiak in ah hih kei ka gen pen hih bangci deuh, Pasian thu lam tawh ci mai ni in ah, tua bang tawh en leng pen sia tampi tak ci mai ni in ah, pawlkhat ten thupha zong gen, bangci dia a tuamtuam gen e, mi lungkimsak theih nading a gen zong tampi tak om e. Ka cih nopna hih mun santakah pen mite hong pahtawi theih ding, mite hong lapsang theih ding sangin ah, Pasian in ah hih gen leng pen Pasian a lungkim ding hiam cih pen tu hun, hun nunung sungah hih thu kigen lo zaw in ah, ken hih danin gen leng mite in tha ngah ding, ken hih danin thu gen leng pen mite in bangci dia maw, thugen siam hong sa ding cih dan lungsim beu khat tawh thu i gen pen bang a ci kha tam maw, Pasian i deihna ahi tam maw cih pen ei le ei maw, Hi ta leh mailam a za kik dingte in zong siang takin ah ei le ei pen i bangci dia i kisittel ding nakpi takin thupi mahmah hi maw. Cihnopna ah, tuna mi denga i sim Lai Siangtho sung bang ci a, mite a dingin ah na hoih sep ding ci ahi ve. Na hoih sep ding a cihna mun san tawh ka lungsim sung bang hong lut kik hiam cih leh, tuna zah Pu Khual bang pen mi i sianggen mahmah le ama ding sanga mite a dinga na hoih a sem zaw ahi ve. Hih bangin ah, online tung khawng panin ah sianggen mahmah leng ciamnuih khawng hong bawlna pen, a than sianggen mahmah leng khat veivei tak ciang i thanem hun tak ciang ahi zongin ah en leng pen i nuih hong za in ah kilawp kik thei ve maw. Tua hi in ah ahi zong aman pen bang, mite in na ding, mite a kona hi peuhmah lo. Tua pen kei muhna ah cin in ah ka maitang phat nai lo in ah hihte pen, a hoih in kei bang a mu ka hi a. Ahi zongin ah Pasian thu bulphuh a mite i kawkna pen nakpi takin ah lauhuai zaw hi a ci ka hi. Amah pen Pasian thu pa sia lo in ah mite in ah, bangci dih maw, a nuih theih nading, Lai Siangtho sung nuihna in cidamsak a cih dan mah a maw ta. Tua dan ah a sem hi in tua pen lam khat panin en leng pen hoih mahmah a. Ahi zongin ah mi tampi takte tuhun semsem tak ciangin Lai Siangtho mah bulphuh in mite hoih lohna i kawk a maw. Lai Siangtho pen mite hoih lohna kawk nading hi lo a, Lai Siangtho pen a hoih lo mite a dinga bangci dih aw, kipuah phatna, kilamthakna i neih theih ding pen thupi hi. Tua bang bek tak ciang i Pasian lungkim pan ding hi. Amen. Ne ni ke un Pasian i lungkimna taktak i cih pen amah i kammal zanga mite thanemsak ding hi peuhmah lo hiang. Amah i kammal zanga mite hong pahtawi ding zong Pasian i deih hi tuan lo hi. Amah deih bang hiam cih leh amah i kammal mah pansak in a thanem, lamet a bei, cih nading a thei lo mite in ah Pasian sungah thathak a ngah theih nadingin hih amah i kammalte i zat ding hi a. Ahi zongin ah a thanem sianggen mahmah leng amah i kammal mah, Lai Siangtho mah pansat in ah mi thanemna, tua ci, tua ci, Lai Siangtho in tua ci in ah nang tawh bang om lo cih dan te pawl ah i pai luat leh i Pasian pen a lungkimsak mah hi ding hiam, a lungdamsak mah hi ding hiam? Tuna i khuahun luanzia pen a lungngaihhuai mahmah thu khat hi. Ka gen nop mahmah zong hih thu mah hi pah lel hi. Pasian i lungkimna taktak pen amah i kammalte zangin mite puksak nading hi zenzen kei a, amah kammalte zangin a pukte a phong dingte hi hi. Samaria numeinu a nuntakna sungah lamet bei in mawhna le khelhna tawh dim a, ahi zongin ah thukham hilhsiate in pen, Paul lui cin ah Moses i thukham bang hi leh hih nu pen denlup ding hi ci pah mawk ahi ve. Ahi na, Pasian i kammal tawh tua numeinu pen Pasian i kammal bel hi mah hi. Moses tungah piak bel hi mah hi. Denlup ding hi zong ci pah mah uh hi. Ahi zong Jesu in a denglum hiam? Denglum lo in ah a nuntakna pen kikhelsak in ah, Lai Siangtho siamte in a gen tak ciangin ah numei Pasian cin in ah, numei Pasian thungen ci mai nei, tua pen a kipatna hi a ci zong om hi. Ka cih nopna bang hiam cih leh amah a langpan, amah a simmawh mite, a innkuante zong hi kha inteh, a khua a tui tungah va ciah vilvel in ah ka nuntakna sungah ka sepsa, ka bawlsa khempeuh hong entel, hong thei pen Messiah ahi ci-in ah Jesu i lungdamna thu pen khua uh va puak hi. Tua ding ahi ve. Pasian lungkimna i cih pen tua ding ahi ve. I nuntakna sungah tua i neih theih ding pen nakpi takin a thupitna pen ka tel semsem hi kei bang pen. Bang hiam cih leh, Paul in kote in mihingte lungkimsak sawm lo in, kote lungtang hong entelpa Pasian lungkimsak ka sawm lo hi ci hi. Tuni in ah en pen thu ngen kankan hang, khua-ulsa luang liangin zong thu ngen hang, ahi zongin i lungsim taktak sungah ei le ei kipahtawi nopna, ahih kei leh hih Pasian thu hangin ah mite in kei hong thei hen, hih Pasian thu hangin ah, ka mipih Zomite in kei hong thei hen cih lungtang khong tawh Pasian thu a gen kha ahih leh, Paul in a cih bangmah in ah i lungsim hong entelpa Pasian in amah i lungsim bangin ah thu hong khen takpi ding hi cih pen kei bang tangtakin ah siangtakin gen ngam hi. Amen. Ka vei luat man hi e. Cih khawng pen en mel thei khang maw? Ahi hang a mawhsak zong hi keng. Ahi hang a thupi penpen in bang hiam cih leh i veina lungtang, i veina lungtang Pasian in hong tel hi. A lawp ziau maw, a minthang nuam maw, ahi kei leh mite pahtawi ding i ut man maw, tua pen maw, ken zong thei lo, note in zong thei lo, a yang kuan thei, Pasian in thei. Bangci Paul in ah mite lungkimsak sawm hedet lo in ci hi ve. Mite lungkimsak sawm lo in, kote lungtang lungsim hong entel Pasian ka lungkimsak sawm zaw hi ci. Tua lian a pen Pasian lungkimna taktak Paul in ngah hi. Nang le kei in zong Pasian, i nasepna Pasian thungetna bek hi kei, na nasepna uh ah zong hih lungtang pen na pai ding uh, kei zong ka paipaina munah hih lungtang pen ka pai ding in ah, nakpi takin ah a thupina khat ci ni in ah, tua tak ciangin ah, a lian 4 sung hong tun tak ciangin ah bang na ci hiam cih, a lian 4:1 panin ah sim leng pen, a nunung pen in sanggamte aw, Pasian na lungkimsak nadingun, tua na nuntakna sa bang uh a na nuntak nadingun lam kong lak uh hi. Tu-in note a tam semsem, a tam semsem a sem dingin Topa Jesu sungah ngenin kong kun uh hi. Topa Jesu thuneihna tawh lamlahna kong piaknate uh na thei uh hi. Pasian deihna ahi ci hi tu-in ah. Pasian deihna ahi, na siangtho ding uh, numei pasal mawhna pelh ding uh, kuamah peuh in ama pumpi siangtho in a pahtawi a uk tek ding a kisin ding uh, ci hi. Hih ciang sim phot ni. Pasian in deihna. Denga teng i gen khit zawh ciangin ah, hih in denga i sim Lai Siangtho Efesa a lian 5 a neu 10 lai deihna pen hih mun santakah bangci ni maw, hong khak kik hi maw, hong khak kik hi. Bang hiam cih leh na lungngai kik leuteh, a ngiatna sungah a hangin hun khat lai-in khuamial na hi aw, khuamial sungah a gamtate i hi a, ahi hangin tu-in Topa khuavak na hi uh hi. Khuavak tate bangin na nungta un, ci. Khuavak. Hih mun santakah Paul in ah Pasian i deihna, ahih kei leh Pasian i lungkimna a ci-in, hih mun santakah i pian ngei dinga simna, i pian ngei mawhna ahi zongin ah, i lungsim panin hong paikhiat mawhnate ahi zongin ah, hih khuamial sungah i gamtat theihna, tun ngaihsun leu cin khuamial khatah i nasep nop le khuavak khatah i nasep nop pen za a za kilamdang hi. Tua hi tak ciangin ah, hih tawh kisai in kong gen nop masak khatah, pawlkhatte in ah lai-at thei ve. Tua lai-at pen man ka sak mahmah pen, lawm kingaite pen, na lawm ngaihnu, na lawm ngaihpa uh tawh na kingaih uh leh, bangci dih maw, khuamial zawh in mata, kongzing lak khawngah vak khawm se kei un cih, pawlkhat in tua dan pian in ah, veina tawh ei diam bang bel thei sam khang in ah maw, lai-at om hi. Tua tak ciangin ah ngaihsun leng pen a man lua hi. Khuamial sunga i hih Lai Siangtho i a gen nop khuamial le tuna kei gen pen khuamial pen hong kilamdang ding. Ahi zong khuamial veve i tak ciangah tua i, a bangci dih maw, a zat nop zia khat pen a kibat pianna khat ahi manin ah hong gen ka hi a. Khuamial sung i cih limlim tak ciang pawlkhatte mah khuamial lau bilbel e maw. Kei bang ka neu lai in ah lo ngiak in ah, ka pa in ah, khuamial ko buk sungah om in ah meilah de, meilah de in ah, inn pua pen ko i zunbung koih e, va la pak o hong ci e. Kei khuamial sungah lau ci ta lau e, lau lua in ah kei ngun vet keng ci ka pa heh lua, hong dawi a om phial zong in ah, ken delh pah dih veng aw, va la ci, ut vet lo, ut lo ci ta, ut lo, bang ci khuamial kih ta e. Tua dan in ah, khuamial kih ta thei leng bel hong senpi ven in ah, a zong i let to tak ciang in ah, khuamial sung maw, khuamial sung ngaihsutna ahi zong in ah, khuamial sunga gamtat nopnate ahi zong in ah om thei lua hi. Tua bang in ah hih mun santakah zong Pasian i khuavak sungah singen mahmah leng i Isaiah 61:1 ah zong hih khuavak tawh kisaina a genna pen kiciantak om inah, tuninah Topa khuavak sungah, Topa khuavak hih pen ka sim phatphat tak cianginah Topa khuavak, Topa sungah khuavak na hi uh i ci mawk inah, ai sai, hih pen vam ahi ve maw? Khuavak sungah ci lo le pen kei bang, khuavak sungah ci lo le pen i ngaihsut ding tampi om in, ahi zong inah khuamial sungah, khuamial sung le khuavak sung, khuamial sung a ci tak cianginah i nidang nun, i nuntakna lui khempeuh sungah kibualbual ding cihna hi nawn lo inah, Topa Jesu hangin Jesu sungah khuavak nuntakna bangin i nuntak ding a hoih dingah bang hiam? I simna sungah a hoih ah i gamtat ding maw? A hoih ah i gamtat ding, i kiniamkhiat ding cih khawng tampi tak om inah, tua pen Pasian i a deih hi. Topa i a lungkimna hi. Piangthak a dingna hih pen a thupi hi. 10na sungah a gah lo khuamial gamtatna tawh na kisawhkha kei unla, amaute gamtatna kholak zaw un ci. A gah lo khuamial sungah i nuntakna khempeuh pen siang gen mahmah leng a gah a om vet lo, Pasian sungah a gah vet lo nuntakna hi. Tua pen zahzah ken ka huan kha nuam hi. Bang hiam cih leh a beisa ka nuntakna sungah zong tampi tak khuamial ci mai ni inah, khuamial sungah ka gamtatna hi, zu le sa, khamtheih guihtheih, mi tawh kitotna, mi tawh kibuakna, mite engkona, mite simmawhna teng khempeuh i gah pen siang gen mahmah leng om kilkel lo hi. Ahi zong inah Jesu i khuavak sungah ka om tak ciang inah a hoih pen, a pil pen, a siam pen ka hih loh hangin ka nuntakna pen tampi tak mata, tampi tak pen a gah pen hong om mawk hi. Tua hi Pasian deih pen a beisa nuntaknate nusia in a thang nuntakna tawh i nuntak theihna pen tuninah Topa lungkimna hi a, Topa khuavak sungah i tanna ahi hi. Tua tak cianginah a tawpna dinginah Hebrew a lian 11 a neu 6na sim ni maw? Hebrew a lian 11 a neu 6na sawh. Tua hi a, upna loin Pasian a kilungkim, upna loin Pasian a lungkimsak thei kei hi. Bang hang hiam cih leh amah kiangah hong pai peuhmah in amah om takpi mah hi. Amah citaka a zongte pahtang man a pia hi, ci-a up ding a kul hi. Upna loin, upna bekin Pasian lungkimsak thei hi. Hih i gengen teng khempeuh pen tuna hih Lai Siangtho nong khupit a zen hi. Aina denga i deitakta i gen teng khempeuh pen hih Lai Siangtho hong khup hi. Upna tuninah, upna muanna, Pasian om takpi ci tel in i upna, tua pen thupi mahmah hi. Ahi zonginah ei a ding a thupi hang, Pasian nei lote in pen a om kei le ko mu kei nung e, hong ci mawk nei ta mawk ei ve. Hi ka laibu simna khat sungah bang pen, amah Pasian pen a om lo a, Pasian pen a om vet lo a ci upna sungah bang pen bang hiam cih leh, a om ahih leh hong lak un cih hi mawk ei ve, amau i question pen maw. Tua tak ciang nang zong, nang le kei zong Pasian i up theihna siang gen mahmah le um i cih uh tak cianginah tampi tak om e. Na khat hong piapia siang gen mahmah le, gentehna Pu Khual inah kei pen laibu khat hong pia ngei ding ahi ve. Hong pia ngei tak ciangah mailam ah zong hong pia lai ding cih siang gen leng pen ki-um thei e. Ahi zongin a i mun santa upna le tua ka gen upna pen bang hangin a kisai hiam cih leh, ei a pen i muh zawh tak ciangah up ding pen baih mahmah hi. I tel khit tak ciangin up ding pen baih mahmah hi. Ahi zongin hih Pasian zia i cih pen siang gen mahmah leng, en zong i gen kankan hangin ci mai ni nah, hih pen upna Pasian i Lai Siangtho cih i up theihna pen ngaihsunsun leng khat veivei tak ciangin ah a um lote zong a up zawh loh theih ding Bang hang hiam cih leh leitung ngaihsutna tawh up zawh loh thei ding mah hi. Ahi zongin ei nang le kei nih up theihna, Paul in bang ci hiam cih leh up theihna i cih zong pen Pasian in hong piak hi mawk in maw. Tua hi tak ciangah pen a bang hangah nang Pasian um lo na hiam? A bang hangah hih Jesu na mawhna khempeuh hong tankhia a, na mawhna khempeuh pen hong gumkhia, Calvary mual tungah si ven ci, nidangin hih ka gen tak ciangin ah, nidangin ah, Singapore a a om numei khat tawh kio ngei in ah, a pite pen hum mi hi tuak lo ahi ve. Tua in bang ci hiam cih leh, amah zong ei lam pan a piangthak in ah, piangthak kisai tak ciangah a lawm, a pite kiangah, Jesu pen Calvary mual tungah nang le kei a dingin si hi ci-a a va ngen leh a pi in ah bang ci hiam cih leh a kuan sawl peuhmah hi a hong ci ci e maw. Tua kua kuamah sawl lopi amah bang si a hi a, a va ci ci in ah. Ka ngaihsun tak ciang ka nuih la za in, ngaihsun pak leng pen ahi, amau i ngaihsutna ziau tawh ngaihsun ahi lua e maw. Kuamah sawl lo siang ngen mahmah leng amau i muhna ciangah. Cih dan ah mite in ah, Jesu i hong gupkhiatna thu pen na thupi sim het lo mah ta se leh, a umte a ding, a muangte a ding tua val om lo a, tua bek mah, Jesu bek mah lampi hi a, i nuntakna hong khel thei ding zong tua Jesu bek mah ahi hi. Tua i upna pen Pasian i lungkimna, Pasian i deihna hi. Upna panin ah denga hong ka khiak khempeuh maw, upna tua tak ciangin sepkhiatna, tua pen denga i gen teng pen a masa in ah hong gen leng zong pen, aw, upna a masa hi ta a, a nunung a kong gen zong upna a masa hi ta maw, ci pen na tel ding uh pen kei bang ka deih hi a. Ahi zongin ah hih Efesa a lian 5 neu 10na sungah Topa lungkimna bang hiam, Topa lungdamna bang hiam, Topa a lungkimsak thei thu le late bang hiam ci i kan tak ciangin ah, upna tawh i Pasian a lungkimsak hi hang a, tua upna i neih zawh tak ciangin ah mawhna le khelhna sung panin ah hong honkhia pa Jesu Khrist sungah khuavak bangin gamtatna, Pasian i deihna bangin gamtatna, i lawm i gualte tungah i kiniamkhiatna, tua teng khempeuh pen Pasian i deihna bulpi ahi hi. Tua hi tak ciang Pasian i deihna bangin a gamta nang le kei pen bang hiam cih leh i nuntakna sungah gah a kigah hi ta hi. Tua i gah pen bang, i kampauna hangin zong hong hi ta ven, i gamtatna hangin zong hong hi ta ven. Tua pen nakpi takin ah a thupi ahihna maw. Tua pen nakpi takin ah a thupi penpen le tuni takin ah Topa lungkimna i cihna sungah hih thu tengin ah na lungngai kik un la, tua tak ciangin mailam ah tel lohna khawng om le Messenger khawng pan ah kikup ding maw, kikup ding pen hih pen thupi sa ing. Bang hiam cih leh i nuntakna sungah Pasian a lungkimsak thei dingin ah, siang ngen sianthona khat zong nei khang. Pasian i lungkim nadingin ah, thungetna tawh Pasian lungkimsak ning hi leng maw, ei kekkek siang ngen mahmah le lungkimsak zo ngei lo ve. Leitungah thunget hat pen khat mah in a kiciamteh Korea ngam khawng ngaihsun le uh a, amau zingsang thunget pen tatsat lo in ah sun le zanin thu ngen in Pasian tawh hun a late uh ahi ve. En tua gen loh nitak khat in ah Lai Siangtho tang khat i sim ding zong i thadah hi pah mah lam. I lup thunget ding zong nai khat zong sawt lo, minute 5 khawng man ni ta. Zingsang tho minute 5 khawng, tua zong nisim hi lo nai khat veivei hi la. Thungetna tawh cikmah hun in Pasian a lungkimsak ning hi leng lungkimsak zo kei ni. Piakkhiatna tawh e, piakkhiatna zong tawh Pasian a lungkimsak thei ding, a lungkimsak zo ding bangin kituat leng zong kilungkimsak zo lo ding hi lai ve aw, ei pen. Sepna tawh e, sem zo lo semsem. Ahi zongin bang, tua teng khempeuh i sep zawh lohna teng khempeuh, i thahat lohna teng khempeuh pen Jesu sungah, Jesu sungah i om tak ciangin tua teng khempeuh tawh bang, i upna hangin Pasian pen nang le kei tungah a lungkim hi photphot hi. Tua upna laingil i cihcih, tua lung Pasian nang le kei tungah hong lungkim leh, lungkim i cih tak ciang maipha, lam khat pan gen leng maipha hi maw. Pasian i maipha ngah zen leng na khempeuh hong senpi ding hi lo. Bang hiam cih leh Pasian i maipha ngah lo Saul nuntakna pen haksatna, buaina, lungkhamna tawh kidimin ahi zongin ah, Pasian i maipha ngah mahmah, Pasian pen i David tungah a lungkim mahmah i tak ciangah Pasian a maipha a piak mahmah David pen a paipaina munah haksatna tuak mah ta se leh, buaina tampi tak tuak mah ta se leh, Pasian in ah ompih veve hi. Tua i tak ciangin ah hih lungkimna ci i, Pasian pen na tungah a lungkim leh, ahih kei leh Pasian i maipha i ngah leh, tua i ngah zawh nading i sepna, ei sepna bawl zawhna peuhmah hi lo in ah, aw Topa, nangmah bek hi ei, kei a dingin ah nangmah bek hi ei Topa i cih theih ngeungeu tak ciangin Topa a tungah lungkim ding hi cih pen, kei ka upna le i Lai Siangtho tungah Paul i hong gen thu a diakdiak in ah hih i sim teng pen a dang zong pha vet lo. Paul i hong hilh cian ci mai ni in ah Lai Siangtho i tak ciangin ah, mailam ah zong hih tawh kisai in ah ka gen ding thu zong tampi tak om in ah, hehpihna hangin gupkhiatna i ngahna thu zong gen ding tampi tak om, itna thu zong tampi tak om in, ahi zong tua teng mah in ah i Khristian tu in ah tuate gen ding hi leng pen, no zong pa gupkhiatna lamah ci mai ni in ah Pasian i itna hehpihnate a telsa vive na hih tak ciangin ah na nuntakna sung uh ah maw, a kisam penpen pen Pasian hong lungkim ding thupi hi cih pen, kei bang thupi sa ing maw. Pasian hong lungkim naknak leh na ci hong dam ding hi, na ma hong vang ding hi, daupai ding, gualzo ngiat ding. Ahi zong tuate pen nang na sepsam na sem zo lo ding maw. Ahi zongin ah sem zo keng e cih tawh, bangci ding maw, a Kawlte pau le a khuan kawng lak ding hi lo leuleu hi maw. Thu i gen tak ciang pawlkhatte, kei sep zawh ham man hi kei, gupkhiatna cih khawng kei zon zawh man lo, Lai Siangtho in hong ci, Efesa a lian 2 a neu 7na sung khawng hehpihna hang bek gupna na ngah uh hi ci, kei sep zawhna hang hi kei, kei bawl zawh hang hi peuhmah kei, mawhna ka bawlbawl zongin ah vantung gam tan kei ning, vantung gam ah Pasian tawh om ning, zu ka dawndawn zongin, za ka teptep zongin, ka ut bangin numei tawh ka mawh zongin cih nengneng pen pawlkhatte in zang nuam mahmah hi maw. Ahi zong tua hi lo hi. Tua a zang nuamte na lawm na gual uh om leh, tua ahih leh ci-in ah, Rom a lian 6na, a neu 1 panin 4na khawng na simsak, Rom a lian 6na teng na simsak phot leu teng maw, hehpihna khan theih nading mawhna i bawlbawl lai ding hiam? Paul in ci pah hi. Hi peuhmah lo hi ci pah hi. Amah man dawng kik pah hi maw. Tua hi tak ciangin ah hih Pasian na uk khit zawh nungah pen hih thuhilhna man lo pawlkhat pen om ding, bang hiam cih leh Lai Siangtho a gen hi. Thuhilhna man lo pawlkhat om ding in ah, ei sem zawh man zong hi kei hong ci nilnel ding in ah, tua tawh ngul in ah, sa khat, vasa ahi, sa ahi zongin ah a nek man liakliak phot. Tua ciang a tam bang dan mah a, ei sep zawh man hi kei, ei bawl zawh man hi kei, cih neng tawh hong kipan ding hi. Tua pen man lo a ci keng, man mah hi. Ahi zongin ah tuate pen a khuan kawng a lak ding peuhmah lo a maw. Tuate pen bangci ding maw, i zat khelh ding hi lo zaw a, tua na nuntakna sungah a khialsa na nuntakna, a mawhsa na nuntakna, kilawmna, etlawmna khat zong a nei nawn lo na nuntakna pen sem zo lo, bawl zo lo pipi mah Jesu Khrist hehpihna nuai na om tak ciangin ah gupkhiatna a ngah hi ciang, tua gupkhiatna zawh tak ciangin bangci, Efesa a lian 2 a neu 10na sungah nasep hoih. Ei a ding pen bang ei a, upna, sepna, a masa in upna hi ve. Sepna i cih tak ciangin ah, gupkhiatna ngah nading ah sepna hi lo zaw in ah, gupkhiatna a ngahsate in ah koi bang ci dan Khristian nuntakna suak mai ven maw. Tua pen nakpi takin a thupi mahmah thu khat ei tak ciangin ah hih zong, lawm le gualte in ah i telkhelh ngei loh ding maw, i telkhelh ngei loh ding pen thupi sa ing. Tua in ah tu tak nak genna tungtawn ah, kitel bialbual kei in cin in, ahi zongin ah Topa lungkimna hih kong simsak Lai Siangthote na sim kikkik un la, dotnop khawng om le zong kidong lel ni. Bang hiam cih leh kei bang pen, gentehna in ah Pu Khual in sermon ding in ah, a sermon zawh tak ciang a dong pah nuam pawl lai maw. A hang in bang hiam cih leh, a nung a sang khawng a kiman lo thei tak ciang a dotnop khawng om le kidong in ah, kikumnop om le kikum lel ni. Hun pen ken zong nei lel ing, no zong na nei uh le maw. Hi in ah hih tungtawn in ah Pasian i lungkimna cih tawh, i genna tungtawn ah no zong, na telna uh om le zong bangci ding a, i lungdam in ah, ahi zong tel lohnate om le zong dot kikna hi in cin ah, kei hun pen hi ciang ci ni maw. Aw, lungdam mahmah ei. Tuni in ah, Sia Khual in mate, hathotna tampi tak hong pia in ah, nak takpi in lungdam mahmah ei. In tua hi leh, Sia Khual i thugenna tawh kisai in ah mate, Kam khat kam nih tua Lai Siangtho dena hong simkhiatte mete. Tua tawh kisai ina thangah deuh maw, hih kei le sia tua dan hi kei deuh maw cih khawng ahi zong maw, tua thangahna le bangci dia tua hong thugen tawh kisai mete, hong thangahna dan khat ahi zong ina tua i le theihtel lohnate khawng dot kik nop khawng a om le tua i dong kik nuam dia. Tel lohna bel om lo in siang setseh sa mah kai ve, siapa i a gen pen maw. Ei mimal kim, mimal kim ei teng bek hi lo a maw, ei teng bek hi lo a, mi khempeuh a ding a manpha mahmah kammal ahihnate tuni takin a thakin a maw, kiza behbeh ahi cianga kei zong lungdam mahmah ei, Sia Khual, thangah mahmah i ngei. Sia Khual ina hun zawh lungdam kohna hong neihsak hen cina mah cial lai ni le maw. Aw le, ai ve, lungdam luai maw. Hun khempeuh Pasian apna nei ni le. Lungdam ngei Topa, nangmah i gelsakna hangin tuni takin mun tuamtuam panin ah Topa, Zomi Kiuapna cih group tungtawn in na tate nong kaituah a, Pa Pasian aw, nangmah in a kipat panin a laizang a tawp dongah buaina haksatnate om het loin nong gualzawhpih man lungdam ung. Tuni takin Pa Pasian aw, nangmah i kammal ka kikupnate uh ah Topa, nangmah in Pa Pasian aw, leihoihna a kiakhai ci bangin hong kosak inla, tu le tu in a telsiam tu nai lote in zong telsiamna a ngah teitei nang le, Pa Pasian aw, ka sim uh ka bulphuh uh na kammal siangthote in ka nuntaknate sungah mun hong la in, ka nuntaknate sungah ka thanem hun un, Pa Pasian aw, ka lungkiat hun un tak ciangin ah Topa aw, hih kammalte mah tawh nangmah in nong hopih kikkikna kammalte hong suaksak ngiat ta in. Tuni takin Zoom ah hong tu na tate khempeuh zong Pa Pasian aw, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, hun nei lo pipi in ah Pa Pasian, hih bangin nang a dingin hun hong khenkhia na tate mahmah a nasepna ah Topa aw, lawhcinna, gualzawhna, daupaina hong piaksak ngiat ta in. A pi a pu, a lawm a gual tawh kizopna ah Topa nangmah in, Pa Pasian aw, Potiphar inn sungah Topa nangmah in Joseph na maipha na musak a, Pa Pasian aw, nangmah in Israel mite mai-ah Pa Pasian aw, nangmah in David na maipha na muhsak mah bangin tuni na tate zong Topa na maipha musak ngiat ta in. Gualzawhnate hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, gimluat tawlluatna panin nangmah in hong ci hong kepsak inla, Pa Pasian aw, na hoihna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Na tate mahmah zong Topa aw, nangmah thu sungah lawp semsem in, nangmah thu sungah Pa Pasian aw, khanglian semsem in, gah hoih gah tampi a gah dingin Topa aw, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Tuni takin Pa Pasian aw, nangmah i deihna, Pa Pasian aw, nangmah i lungkimna, Pa Pasian aw, a zong zo ngiat ding le, aw Pa Pasian aw, hih kammalte tungtawn ah Topa, nangmah hoihnate muthakin, Pa Pasian aw, kote nuntakna sung bek hi lo, mi tampite tungah sharing a bawl zo ngiat dingin Topa nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Pa Pasian, ka telpah uh thute hangin lungdam ung. Ka telpah lo uh Pa Pasian aw, ka nungtel ding uh Pa Pasian aw, na kammalte hangin zong lungdamna thu kong ko hi. Pa Pasian aw, nangmah in hih a vaihawm khia na tate mahmah hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, hih group sungah a kihel khempeuh hong thupha hong piaksak ngiat ta in. Hong kihel zo lote zong Topa aw, mailam ah kihel zawhnate hong piaksak inla, Pa Pasian, lemlohna pan lemna, aw Pa Pasian, lungkhamna pan lungnopna, Pa Pasian, hong piaksak inla, mailam ah mi tam semsem in nangmah i Pa Pasian aw, hoihnate a kilang semsem le hih group tungtawn in Topa aw, nangmah i gupna thute a kipan aw, Khristian nuntakna sungah nangmah i thu le la tawh nuntak zia ding, khuasak zia ding khempeuh zong Topa nangmah in Pa Pasian aw, hih group hong zang ngiat ta in. Nong ompih na sate hong lungdam ung. Tuna Pa Pasian aw, zan tawntungte Pa Pasian zang ding ka hih manun Topa nangman zan tawntung kem inla, zanin a vak khiankhian natna, satna, patauhna, pulnatna tuamtuam, nat le satna theihna tuamtuam tawh kipelhsak inla, mang hoih le mangpha tawh Topa nangmah in hong hopih ngiat ta in. Na bawlsa zing nisuak thakte Pa Pasian aw, lungnuam tak maitai takin hong muaksak in ci-in, sihna in len zo loin sihna tungah gualzo a, kote tawntung nuntakna a hong pia Jesu na khut siangtho sungah ka hun ka vai teng khempeuh kong ap hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen. Dang e.